Lisa, sy'n ti? Iawn, diolch yn fawr. Beth sy'n ti ar ei cyfan ni heddiw ma ta? Wel, i lot o blant yng Nghymru, mae'n diwrnod pwysig. Diwrnod ola'r ysgol. Yay! 6 wythnos nawr o'i cadw nhw yn fysi, yn brysur, yn wneud pob math o bethach, ond hefyd i bwydo nhw. Yn ymal iawn, maen nhw'n mynd â pecyn bwyd, maen nhw'n gwneud brecwast eu hunain, felly un pryd y dydd ni'n gwneud iddyn nhw. Ti'n meddwl, ond nawr mae eisiau bwydo nhw ta'r gwaith. Felly, dwi'n mynd i wneud bara. Picnics yn rhywbeth ffantastig ar gyfer yr haf, i fi mas yn nhw gael awyr iach, gobeithio bydd y tywydd yn gwella o fod fel hyn yn gwmws. Ond hefyd ffordd i gadw nhw falle yn y gegin hefyd, wneud job bach yn y bore a wedyn i fwyta fe gino. Felly, i wneud y bara, fi wedi wneud hyn sawl gwaith o'r blaen, ond jyst i gotha pawb, bara, blawd cryf ar gyfer wneud bara. Pidwch a defnyddio ein plaen, dwi ddim yn mynd i weithio. A wedyn, mae'n reseit mor syml. Llondlwy de o furum, llondlwy de o halen i gael rhoi blas. Achos bod e i blant, falle bod chi'n moyn torri lawr tamed bach, ond mae gofyn wedi peth neu bydd e'n hollol ddiflas. A wedyn, wel, glyg bach fel fi'n gweud o olew, a wedyn dŵr i ddod ar cyfan at ei gilydd. Nawr, gwydwch bod chi fel mam neu mam gi, neu tad, neu wncl, neu ti phwy bynnag, yn neud hyn yn y bore ar gyfer cino, wedwn ni. Does dim byd yn bod, beth wedi wneud fan hyn, wneud fersiwn bach ar gyfer plentyn. Felly, does dim eisiau pwyso popeth mas, jyst dod i tamed o furum, tamed o halen, bach o'r blawd, yr un blawd wrth gwrs, a digon o ddŵr i ddod ar cyfan at ei gilydd. Felly, chi'n meddwl fel mami bear and baby bed y gilydd yn ei cino. A wedyn, wrth gwrs, maen nhw'n gallu copio os bord bach gyda chi, dod i nhw ar y ford bach. Ti'n gallu bod llath yn lle'r dŵr, sy'n ti'n moyn? Wyt ti'n gallu, a ti'n gallu dod i hefyd menyn yn lle yr olew. Fi'n cadw mor syml a gallai yn defnyddio beth sydd gyda ni, ond gallwch dim problem o gwbl ddefnyddio llath yn lle'r dŵr. Felly, wrth gwrs, plentyn yn copio nawr, bach o blawd ar bwrdd, os na chi am wneud fes, wrth gwrs. O'n i'n mynd i weid, na ti handi? Mae gofyn bod hi'n eitha trwm gyda chi, neu beth sy'n tuedd yn digwydd yw mae'n symud yn bwyty. Ond wrth gwrs, i arbed yna, dod i chi yn ford o dano, a mae hwnna to yn cadw y cyfan le mae fod. Felly, jyst i dylunio hwn, allwch chi wneud hyn am 5 munud, allwch chi wneud e am gwarter awr. Os oes eisiau gwneud galwad ffôn arno chi, gadwch y plant fyna yn cario ymlaen. Tan o gyda chi pelen bach, mwyn wneud e i ddysgwyl yn fwy taclus na beth dwi'n wneud, jyst tynnu'r top, a dod i fe o dano fel yna, gyda chi pelen fach o does. Lovely. Gall hwnna i fod yn pizza, gall e fod yn fara mediterranaidd, chymod yr focaccia yn y blaen, unrhyw fath o bethach. Ond beth ni'n mynd i wneud heddi, achos y plant, ni'n mynd i wneud yr dreinogod bach yma a'r teddy bears. Felly, beth ni'n mynd i wneud, mae gyda fi peth fan hyn, na ti'n gallu gweld mae hwnna yn weddol gadarn, eisiau gorffwys arno fe. Mae hwn wedi gorffwys, a os... Mae hwnna yn dipyn... Pa mor hir i ti'n gyffo gadael hwnna wedi de? Mae hwn wedi bod 3/4 awr yn y studio, so mae'n dwylo. So falle awr. Felly ddim yn oergell? Na, dim yn yr oergell. A fel ti'n gallu gweld, mae hwnna nawr... O, ydi? O dano, yn llawn air, oce? Ti'n gallu bwrw hwnna nôl, ti'n gallu gweld faint o air sydd yno fe. A beth ni am wneud nawr yw jyst i siapo fe. I wneud y teddy bears, dwi wedi dechrau wneud rhai fan hyn, mewn tin fach, iro'r tin, eitha tipyn, a torri cilchodd bach. Sy'n eisiau allwch wneud, sawl un bach neu mowr. Neu dod nhw mewn tiniau unigol hefyd ar gyfer un i bob plentyn. Felly un pelen fel yna, a gyda fi bach o does fan hyn. Just wneud pelen fach, dod nhw'n clist bach fanna. Ti'n gallu chwarae hynny licio di fo wedyn a wneud bod mae'n siapio o gwbl? Unrhyw beth i ti am. Ond y peth yw, beth sy'n dda ar diwedd y dydd, bydd bara gyda ti ar gyfer cino. I wneud y dreinogod bach, to pelen fach, i ffurfio fe mewn i blan bach fel yna, dod i twll bach ar gyfer cwrent i'r llyged, 2 gwrent bach, mewn fel yna. Mae'n syml, ond mae'n effeithiol yn dweud, mae'n gweithio. A na gyd i chi wneud wedyn gyda sisiwrn bach fel hyn, gorchyd bach o lath mwyn iddo fe i dywyllu, tymed bach i frwno. O, fel las iddo? Dyma ni'r pigiadau. Nawr, fe nes i'r rhain yn y studio bore yma, nes i'r rhaina gartre, dys dim ots siwt maen nhw'n troi mas, mae'r plant yn dwlu arnyn nhw. Bach o siwgr a dŵr, wedyn dros y top, mwyn creu bach o sglein. A wrth gwrs, mae rhain yn mynd i'r ffwrn, a bydd rhaina yn dod mas mewn tua hanner awr. Rwydd yn dweud. O'n i'n wastad yn meddwl bod bara yn rhywun ffidl palafa mawr, ti'n meddwl bod ti ddim yn mynd i drio, mae hwn yn neud yn rwydd. To, y llyged yn mynd fel yna, a hefyd os ych chi am chetan tamed bach, os nag os gyda chi'r cwrent sy'n yn y blaen, beth dwi wedi defnyddio fel yna yw almonau. Felly os ddangos ych chi fan hyn, os gwrs chi'n ddilo nawr, maen nhw'n flawd i gyd, ond bach o icing mwyn
dod i'r icing arno. A chi'n neud hyn ar ôl coginio. Reit. Felly mae hwnna yn mynd fyna. Ar ôl coginio, ar ôl oeri. Ar ôl coginio, ar ôl oeri. Ie. A wedyn, i addurno nhw pinau gyda cwrent bach neu gyda bach o icing tywyll. A chi'n di pyrnu rhain. Ac yn y drenogwr pella na, hada sy'n teri penna nhw hefyd. Ie, mae gyda fi, dwi'n mynd i dod yn gyda fi, yr pabi, yr hadau pabi sydd ar y cefen i ddisgwyl fel yr darnau, sbeici ar y cefnau nhw. A to, mae yn anodd i gael cwrent bach i aros reit ar y blaen, felly dwi'n doi cwrent fyna a just y trwy'n bach mewn bach o icing. Ac wrth gwrs gyda rhywbeth fel hyn wedyn, mae gyd sy'n gred, dwi'n mynd â fe mewn bag, a falle ar y diwedd, yn y parti neu yn y picnic, i ddod i digon o bythach falle neu dips mewn gyda nhw, bach o salad, fe maen nhw'n cael 5 y dydd, bara, maen nhw wedi gwneud A ti jyst yn rhwygo'r bara beth ti eisiau wedyn, ie? Rhwygo fe i gyd yn ddarnau bach, fel rhywbeth o ter yn share loaf. Gan bod ni'n cael fawr o ginio, dwi'n rhyw blas bach. A ni jyst mynd i fe, mae'n bita nhw, ond well i ni. Wel, dyna'i pwrpas. Ser i ni gael trio, dyma bach. So ni jyst yn tynnu nhw fel Ni'n gorau mesur safon i fynd yn y lle. Dyna O, diolch. Felly dyna'r tedi ber bach ti. A fan hyn, wrth gwrs, fi wedi gwneud un dreinog bach i wneud teulu. Mae modd cadw'r plant yn bysi ac eto yn eich cynorthwyo chi yn y gegin a yn y cartref. Bod oes rhywun yn dysgu dem dan fwyd. Neu gêm mas o bopeth, ond hefyd cael cynyniad. Ie. Bach o jam am ein i'r awna. Ie. Ar ôl y menyn.